Buenos días, estamos aquí con la señorita Elizabeth, una científica en potencia a sus 8 años. Queremos preguntarle cómo logró la fórmula exacta para hacer slime. Hola, buenos días. ¿Cuál es tu nombre? Elizabeth. ¿Cuántos años tienes? 7 y medio. ¿Qué nos puedes decir acerca de lo que tienes en tus manos? ¿Cómo se llama? Slime, y eso lo puedes hacer con... Ya he probado muchos métodos. El primer método fue cuando tenía 6 años. Fue con mi prima Sofía, y hice slime por primera vez. Y después le dije a mi mamá que si podía hacer un sleepover with my cousin. Un sleepover con mi prima, y mis tíos dijeron que sí. Y mi mamá quería comprar glue, pero no sabía cuál era, pero ella sí, mi prima. Pero ella, en vez de comprar el glue que tengo, a ver si voy a traerlo. Podemos observar esta masa pegajosa. Este pegamento tan grande, pero en vez esto es pegamento transparente. Esto lo estoy usando, pero miren. ¿Pero qué le pusiste para que fuera gris? Colorante. ¿Qué tipo de colorante? ¿Cuáles son los materiales que utilizaste? Déjame ir a traerlos. Les voy a traer la caja. Utilicé Borax. Mi primer método cuando hice slime por primera vez, usé shampoo, shaving cream and contact solution. Pero ahorita usé glitter. Por eso, miren, está glittery. And I used some beads. ¿Esto qué es? Borax. Aquí dice Borax. Es detergente para lavar, pero ahora lo estoy usando para, bueno, aquí es dice, para laundry, para lavar, bathroom, para limpiar el baño, kitchen también para lavar la cocina. ¿Y cuál fue los métodos que usaste anteriormente? Anteriormente usé como estos colores para hacer color. Ese color. Y hay cositas aquí que no he metido. Oh, también usé este glitter. Usé unas beads. Unos de estos. Y así es como lo hice. El segundo método que hice para slime era detergente para lavar, líquido, pero ese me funcionó bien, pero me quedó el color azul y yo no quería el color azul. ¿Qué color querías? Quería un color que yo lo hiciera yo sola, pero me hizo azul. ¿Por qué te hizo azul? Pero este pegamento no lo usé en mi primer método, siempre usé el blanco, pero ahora me gusta este porque es una botella grande y es en clearance, y era $20 y ahora es $5.98. ¿Ahorraste? Ahorré, pero nos costó en verdad como $6.98. Eso fue muy más fácil. ¿Recomiendas hacer este slime para los niños? Sí.
pero no se los den al bebé, porque si no se lo va a comer y se va a enfermar. Muy bien. Despídete de tu audiencia. Bye.